Mandi tabatheli thuba ndibulise ku-Music Association yonke yesithili saseRhini naye wonke umntu ozimasele nkonzo yokukhumbula umzalwane wethu Siyabulela Maqoma. Masifumane isifundo sethu selizwi njengoko sibhaliwe incwadi yemfuduko i-Exodus isahluko seseshumi elinesithathu. Sifunde ivesi yamashumi amabini siyoma kwivesi yamashumi amabini anesibini sitsibe siye kwisahluko seshumi elinesine sifunde umqolo weshumi siyoma kumqolo weshumi elinesibini. We shall find our scripture reading from the book of Exodus, and we commence reading from verse 20, chapter 13, verse 20 to 22, and then sitsibe siyotabata chapter 14, verse 10 to verse 22. Sifunda ke ngenguqulelo entsha yesiXhosa. Amasirayeli ke anduluka eSukoti aya kuphumla eTam enyeleni yentlango. Apho eluhambeni undikhoyo uThixo wabo wayebakhokhele ngomqulu welifu emini aze ebusuku awakhokhele ngesithatha somlilo. Lo mqulu welifu wawuhlala uhamba phambi kwabo emini nesithatha somlilo sisenje njalo ebusuku. Verse 10, chapter 14. Amasirayeli athakumbona umkhosi wokumkani waseYiphutha ugaleleka ankwatya abhenela kuThixo abhekisa kuMosisi athi, kungokuba bekungekho mangcwabana eYiphutha le nto sizisa entlango ukuze sifele khona. Uyayibona ke into oyenzileyo ngokusikhupha eYiphutha. Asiyo le nto sasiyithethile kuwe phambi kokuba sindulikwe. Ewe sasitshilo kuwe sathi siyeke sibe ngamakhoboka amaYiphutha. Bekubhetele ukuba sibe ngamakhoboka awo endaweni yokuba sizokufela kule ntlango. Inkosi mayisikelele ithamsanqelise ukufundwa kwezulayo ngoku kude kube naphakade. Amen. Manditsho into yokokuba kuba iyinkonzo le yesikhumbuzo imizuzu mifutshane yokokuba singafumani intshumayelo, kodwa ukuba ubani ebenobuza into yokokuba uthini unomgomo ebendinowubeka namhlanje, bendiyakuthi nje the presence of turmoil does not mean the absence of God. Ubukho boqhwithelo abuthethi into yokokuba akakho Thixo. Rhamente engcwele kaThixo zomhle wothandaza. Onyana bakaSirayeli bakhutshwa
ekubandweni ekukhonqweni eyiphutha eluvalelweni nasekuphatheni kakubi ngamayiphutha basiwa kwilizwe lesithembiso sikaThixo. Kule ndlela bayihambayo uThumbhali sidibana nabo ngoku bengakulwandle olubomvu, besukelwa ngumkhosi wamayiphutha uFaro eyenze lukhuni inhliziyo yakhe. Khamende ngcwele kaThixo mzomhle wothandaza, kodwa uThumbhali bathe bakubona umkhosi waseyiphutha ubasukela, bankwantya baba nombilini boyika. Khamende ngcwele kaThixo mzomhle wothandaza, onyana bakaSirayeli, abantwana abakhululwe ngesandla sikaYehova senkululeko, bakubona umkhosi ne-circumstances ezine-turmoil phakathi, bakhetha ukusuka banduluke kuThixo, bafuna uphindela kwixesha lokubanjwa kwabo eyiphutha. Khamende ngcwele kaThixo mzomhle uthandaza, it is very often ngabantu bakaThixo into yokokuba kuthi kwakufika ixesha lobunzima nokuxakeka simlibale uThixo, siwalibale amandla nentsikelelo kaThixo, sibone ubunzima besituation esikuyo. Khamende ngcwele kaThixo mzomhle wothandaza, nekaloku nje I know into yokokuba abantu abaninzi ngenxa yale COVID bamlibele uThixo, bawalibala namandla osindiso lukaThixo. Kodwa uthi lo mbhali bathe bakuhamba bakhokhelwa ngomqulu welifu, bakhokhelwa nale dange lomlilo, kodwa kuthe kwakufika umkhosi waseyiphutha yangathi eli lifu does not exist anymore. How often is it that xa kufika ixesha lobubi sikhetha uwavala amehlo ethu singaluboni usindiso lukaThixo? Many times abantu kwaba nzima ebomini babo, into yokuqala abayilibalayo nguThixo, bafuna uncedo kwizinto ezingaphandle, bafuna uncedo kwizinto uva amadoda esithi siyothabatha intonga, bawalibela amandla kaThixo. Kodwa uthi umbhali noba bawalibele umqulu welifu wona awuzange usuke endleleni yabo, nesithatha somlilo asizange siye kubakhokhela. Khamende ngcwele kaThixo mzomhle wothanda, iCovid mayingasenzi into yokokuba simlibale uThixo, siwalibala amandla kaThixo. Khamende ngcwele kaThixo ngoba uThixo wethu sivela kude naye uThixo, asivele apha. Now athi lamaSirayeli ephakathi komqulu welifu, baphakathi komqulu welifu, andifumani indawo kwesi sibhalo ethi uThixo wasuka okanye kwavele kwangabikho umsi welifu, kodwa bathi bephakathi komsi welifu boyiswa kukubona ubuqaqawuli bukaThixo. Bendikhe nathetha kwezi veki ziphelileyo kwividiyo ethile, ndathi kukho amazwi athethwe yindoda enguMike Rutherford.
Mike Rutherford was one of the singers zegroup ekwakusithiwa Genesis. Yena no Phil Collins no Peter Gabriel bonke bebecula kunye kwigroup ekwakusithiwa Genesis. Omnye nomnye waphuma ke wabheka kwindawo yakhe. Phil Collins wacula yedwa, uPeter Gabriel wacula yedwa, kodwa Mike Rutherford yena wonyula ukwenza enye igroup endaweni yokokuba acule yedwa. Wasungula igroup ekuthiwa Mike and the Mechanics. Abazikhumbula ke aba bale minyaka sikuyo enkululeko. Mike Rutherford une album ethi Beggar on a Beach of Gold. Good title track yale album ingoma ethi Beggar on the Beach of Gold. Uthi xa ethetha uMike Rutherford athi, oh Lord, I'm a poor man with all the riches that I can hold. I'm a beggar and I'm sitting on a beach of gold. Khamende ngcwele kaThixo mzomhlu ithatha ntoni nalonto? Abantu abakholwayo bane-tendency yowulibala into yokokuba bangabanyulwa bakaThixo. Kuthi kwakufika ixesha lobunzima, kuthi kwakufika ixesha lokufa, kuthi kwakufika ixesha loloyiko, balibala into yokokuba zonke izinto zisentendeni yesandla sikaThixo. Akukhona into emnqabelayo uThixo. Ubona abantu bezimpula zikaLujata kodwa bathathela ufefeni lukaThixo. Abaluboni ngenxa yento yokokuba amehlo abo avalwe luloyiko. Khamende ngcwele kaThixo, we are beggars and we are sitting on a beach of gold. Khamende ngcwele kaThixo, singabangqibi kodwa ubaba lukaThixo lona lusurhangqile. Athi xa ethetha umbhali ngenye imini athi, ndingayaphinda ukubalela kufefe lwakho, ngoba noba ndingaphaya ngaphaya kwangqima zamafu ukho wena Thixo. Ndingafanelana ndibheke kwelabafileyo ukho wena Thixo. Athi naphakathi kwesithokothoko sobumnyama ukho wena Thixo. Khamende ngcwele kaThixo mzomhle uthandaza nangeli xesha lokulahlekelwa sezi-choristers, ngeli xesha lokushiywa ngabo sibathandayo. Let us not be beggars on a beach of gold. Nangexesha lesifo esibhubhisayo esingena kunyangwa, let us remember amazwi kaYesu xa esithi, what is impossible with man is possible with God. Siyankwanja siyoyika kodwa le COVID uba iboyisile abantu. Ukho othetha ngezwi izinto zenzeke. Khamende ngcwele kaThixo mzomhle uthandaza. Mandithi nje kuni zi-choristers, ndithi kuni bonke abakhumbula lo mfana, mandithi kuni, remember this. Remember this. If uyoyiswa kukukhangela ubukho bukaThixo, if ubumnyama, if ububi, if inxwaleko, if imeko ekuyo blinds your faith to the living God, to the presence of the living God, remember this. Umqulu welifa uzange wasuka phambi konyana bakaSirayeli. Akuzange kwasuka gange lomlilo ngaphambi kwabo. All this bezikho. Khamende ngcwele kaThixo bezikho kodwa bakhethe into yokokuba ukholo lwabo luvalwe luloyiko. Thou shalt not fear sanukoyika,
because uThixo ukhona kwimeko esikuzo. And sometimes let us remember that le meko sikuyo yoyisa abantu abane degree esingakwaziyo nozipronouncer, kodwa nabo bonakala basentendeni yesandla sikaThixo. Noba umuntu angakhetha ukumthuka uThixo, noba umuntu angakhetha ukuthemba izinto zelizwe, but remember that lo muntu uyothatha intonga kuye uzawulala kulomhlaba onawe uzawulala kuwo. Khumbula into kokubukhona onako kusigcina. Hamende ngcwele kaThixo ngizomhlithi. Come on, ndikhe ndibabona abantu xa sele betreat abantu ngongathi bangabantu babo. Umbona into yoba umuntu ucinga bafana unamandla ebomini bakho, kodwa yazi into yokokuba kulo mhlaba lo muntu azawulala kuwo nawe uzawulandela. Hamende ngcwele kaThixo ngizomhlo uthandazo. Take away the fear. Alifuneki igwala, ngoba igwala liyaguquka limke elufefeni lukaThixo. Igwala lihlala elufefeni lukaThixo ludade. Oyiswa kukukhangela izinto uThixo amenzele zona, akhethe ukuthi uThixo akakho ngenxa yokoyika into encinci. Anazi noba ukhe wabona umuntu athena umsebenzi omhlawulayo imali ezinkulu, athi enenkosikazi nabantwana, athena endlu enkulu enemoto enhle enezinto zonke, kuthi xa kuphuma ithenda ehlisa imali yabantu bakaThixo nomlenze, ngoba the greed imvale amehlo into yokokuba makangaboni imfefe zikaThixo, into yokokuba le moto ayiqhubayo akhona amadoda angenawo, kodwa kudala ephangela. Alibali into yoba le ndlu ahlala kuyo kukho abantu abangenayo, kodwa kudala bephangela. Endaweni yaloo nto igreed, unyoluko lumvala amehlo, angaluboni ubaba lolukaThixo ahleli kuyo abe yibhega, and yet he is sitting on a pit of gold. Njalo singabantu abakholwayo. The reason why singaneli athi umuntu xa ebona umuntu wase-next door kungena impahla entsha afune nayo into yokokuba makayofuna impahla entsha, elibela into yoba zikhona izinto uThixo amnike zona abanye abantu abangenazo. Hamende ngcwele kaThixo. Let us remember that. Let us not allow circumstances to blind us to izinto uThixo asinike zona. Uninzi lwethu apha sisikelelwe, sathi sasikelelwa nangobomi. Yolo nto athi uMuyisile xa ethetha qho xa singena ngesabatha kukho ingoma eculwayo ethi umhla wesabatha Nkosi sibuye sawubona indlu yakho yobungcwele, sibuye sayingena. Uve besithi amakholwa bakho ongabanikanga le ntsikelelo yakho, bakho abayimilwelwe abangekhoyo apha, and yet kakufika ubunzima avaleka amehlo ethu sizilibale imfefe zikaThixo. Goduka maqoma mani, goduka kwedini, goduka ushiya abantu abaninzi belila, kodwa asilindiswa into kokuba silulibele ubaba lolukaThixo. Sililiswa nje yile period yokwahlukana, but siyayazi into yokokuba sobuya sibonane engqungqutheleni. uThixo wanga anganisikelela siChoristers, uThixo wanga anganithamsanqela, abukhanyisa ubuso bakhe kuni abe nobaba lokuni. Never allow circumstances to blind you. Never allow them to blind you to ubaba lolukaThixo lokukhandeleyo. Singabantwana bedinga, singabantwana babizwe ngegama. uThumbhali uyalazi uThixo nenani lenwele zethu uyalazi.
akazuxa kuthixo sithi iCovid ayinanto ayinakusenza nto kunjanjoku. And I want you to remember this. I'm not saying live recklessly. I'm not saying into kokuba yenza izinto ezi-reckless. What I'm saying is that beyond uvasa izandla, beyond ukusanitizer, beyond ukuhlala endlini, na beyond ukunxiba imask, kukho ubabalo lukaThixo. Do what is necessary and leave the rest to God. Nkosi nisikelele ngokuthi bengaphakathi. Amen. Enkosi Thixo, enkosi ngothetha nathi ngelizwi lakho. Sikelele inhliziyo zethu. Usikelele amakhaya. Usikelele Thixo abantu bakho ababethwa sisifo ngoku. Yenza kaloku Nkosi njengokunqwenela ukuthandaza kwethu thina sicaka zakho. Egameni nasekazini lomfelo wethu Yesu Kristu. Amen. Mandithabathe elithuba ndibulise kuPresident wale Synod ye-Music Association umfundisi uGasonti ne-executive yakhe. Ndizibulisele kosihlalo bonke besekets ne-executive zabo. Ndizibulisele kosihlalo bonke besociety ne-executive zabo. Ndizibulisele kwi-choristers zonke ngokubanzi zale Synod yaseGrahamstown. Ndisithi one song, one voice. Ndizibulisela ngelomfeli nolomvukeli wam uYesu Kristu. Amen. Mandibulele okokuqala elithuba ndilinikwa yile executive yale Synod ukuba ndenze ilizwi lombulelo ngale mini yale memorial service kaBrother Maqoma obengu-Deputy President wale Synod yaseGrahamstown. Ndiyabulela executive yasekhaya. Ndibulele kuPresident wale Synod othe xa ehleli wafumana kufanelekile kwaye kulungile ukuthi siqhube le memorial service ngale mini yanamhlanje. Kwaye ndibulela kanjalo ukuthi xa umfundisi ebesiza nalombono executive ivume ngamxhelo umnye kwaye izimvo zize ngaphambili macalonke ukuba lo msebenzi wanamhlanje mawube kanti uyimpumelelo. Ndibulele kwizithethi zanamhlanje esithe xa sizicela ukuthi sizothatha inxaxheba ngale memorial service savuma. Ndiyabulela khange zimkhanyele uBrother Maqoma. Naxa ndimamele ndifumanisa ukuthi zithetha izinto ezahlukileyo kodwa zithetha kanye lento uBrother Maqoma ebeyiyo. Liyinyani elithi umuntu esahamba phezu kwalomhlaba ubhala incwadi ngaye. Brother Maqoma naye uyibhalile incwadi ngaye esahamba phezu kwalomhlaba. Ehamba phakathi kwethu ezisekethini. Ehamba phakathi kwethu kule Synod yaseGrahamstown. Wayibhala incwadi uBrother Maqoma. Incwadi ethe yafumaniseka incwadi efundekayo ngayo lemini. Ndiyabulela zithethi zasekhaya ngokungamkhanyeli uBrother Maqoma ngayo lemini yanamhlanje. Ndibulele ilizwi alibekileyo umfundisi President wale Synod. Ndibulele intshumayelo yakhe, amazwi okusomeleza, amazwi okusinika ithemba phansi kwalobhubhane COVID-19. Ndiyabulela President. Uyasixelela ukuthi
bona nje zonke izinto zisentendeni yesandla sikaThixo. Uyasixelela ukuthi masibeke ithemba lakhe kuye sithuthuzeleke. Ndiyabulela President ngomyalezo wanamhlanje. Ndibulele kwi-choristers zonke ezithi amaxesha ngamaxesha simane sithumela ezi voice note, simane sithumela ezi video clips. Yonke into ihamba ngemali. Ezi data sizithenga ngemali. Kodwa i-choristers zasekhaya zidinwa sithi kuba kaloku sifuna ugcina esi sibane sivutha. Ziyamamela ezi voice notes ngethemba lokuba ngamanye amaxesha sifumaniseke sisomelezeka emphefumlweni kuba yinjongo yethu leyo. Ndiyabulela choristers zasekhaya. Nimane nisibeke emithandazweni kulo msebenzi mkhulu kangaka ukukhokhela kulo sinodi. Ndiyabulela choristers zasekhaya. Umsebenzi wenu umkhulu kakhulu phakathi kwethu. Ndiyabulela kakhulu ngalo mazwi. Ilizwi elinye elithi inkosi lilincinci linjalo kodwa lithetha into enkulu kumuntu eliya kuye. Ndiyabulela choristers ngalo mazwi. May God make his light shine upon you. May God protect you, guide you, bring power of healing upon you. May God love you all the time. Bless you. May God bless you. I thank you.